Assalamu alaikum. Ji, onora aijjar din ibár mazé keén goródde onora? Walaikum assalam. Aijjar din ibár mazé añára ki gorí buli hoilé, aijjar din ibá óilde 25 August. Zibá niki añára Rohingya koumor dase duniyaittú céc gorí félaibolla buli hoiyóre Bormar sorkare plan goríyore dase goijjíl de en uggwá din. Zibár mazé niki bout beci báiyain, bout beci añárar maa boinain, ar guri gara bacca ókkol mara giyé, faça háiye, ar furai di félaiye ziyán dóriyoré. Ar héçe bútottu añára kessú dase e mari félaibolla kucíc goijjé de ttu basiyóre aiccé de hízun añára hodún genocide survivor. Te añára uggwá aijja 25 August ibáre dase añára Genocide Remembrance Day hísabe maniyóre mani monot goríyore ítara zedún niki añárar bái boinain, maa baf, egana uccí, ar añárar koum mara giyé, híinolla buliyóre ekka goríyore sintar befare dase ekka gorí sinta goríbolla buliyóre giya goríbolla saiyí. Accá, onorattún aijja keén lager? Din ibár mazé onora feeling hoilla gorór? Din ibár mazé hongila feeling gorór hoilé, ibár mazé feeling yián zahir goríbolla asé, zahir goríyore dahái fare de dur hono giya nai, te hoilé beci ocánti, beci ocimana, ze giya feeling niki, ze ocánti niki, daháito sailé duniyai agagura borak gorí dile tará gurutto hono ki no óibo. Borak gorí loi erokkum gorí no faribó, hé dur ocánti, hé dur perecanir din ibá añárálla buliyóre. Kiyá hoilé ze dinot niki añárattú nizor gór bari, nizor woton, nizor hár ekkán sis beggún félai dase añárattú ehón terfalor sánir tole refugee boniyóre dase areggwá, arekkán decór mazé giya gorí aiyóre sára táfor diga din gile ekkán din. Accá, ehón Bormaye repatriation zibá goríbolla sar, onora repatriation hoilla óile óibo de? Te ehón Bormaye añáráre repatriation zibá goríbolla hoór boille, tará repatriation la goríbo hoór de, añára hono no zaiya de no, añára oboicco zaiya, añára hámi age háti háti zaiya, añára hono ere táiya boille aiccí de no, añára decór mazé añára wafes zai boille aiccí de. Kintu tará repatriation gorór diba, tarár monca motabek gorí goríbolla kucíc gorér. Te añára ere edún duk hocto faiyóre, edún zulum háiyóre, ere aiyóre refugee boni táki kiyólla hoilé añárar kessú ki asé, moksod asé. Kiyá hoilé zite Borma sorkare zin niki añárattú hók ókkol loi félaiye, añárar citizenship loi félaiye, híyanore wafes diya foribó. Ar añárar zedún niki maa boin ókkolore zedún niki mari félaiye, haçi félaiye, dóri félaiye, zine niki inore zulum goijjé, hé zulum goijjé de ítarare dase kanun motabek sáza diya foribó, ítarare sáza di dahá foribó. Yar fore zaiyóre añárare, ere zaiyóre hono Borma sorkare eto foijjonto, eto dine hono añárare hono sói bafe goríyore, security diyóre dase, lungiri diyóre raikké de nai, hefazot goijjé de nai. Te yá añárar muntú hefazot goríbo de híngilla hono sabab dahá no zar. Te añára buliyóre zeto din foijjonto añárar ge cánti no ói, zeto din foijjonto UN ottú peacekeeping force diyóre añárar hefazot goríbolla tara diya foribó. Accá, tóile onora din ibáre hondilla gorí rakíbolla só, din ibáre keéngorí onora monot goríbolla só? Din ibáre añára hongila gorí rakíbolla só hoilé, din ibáre añára, ei añárar ze nosol asé, ei nosol iín óite añárar muntú aibó de nosol iín óite kiyamot foijjonto añárar Rohingya zedún nosol táke, hédune keéne monot gorí gorí, monot gorí gorí ere za keéne no fora, héngila gorí gorí rakíbolla buliyóre añára sai. Kiyá hoilé ei din ibár mazé añárar koumore muráttu foijjonto añáriyóre fúrai félaibolla kucíc goijjíl de hén uggwá din, zibá niki Rohingya genocide day buli hoiyóre mana za. Accá, assalamu alaikum. Accá, onorar ki repatriation ono hoilla óile óiba? Añára óiyum de mani repatriation hondilla óile óiyum hoilé añárar decitta mani lowa foribó, citizenship diya foribó. Ar zitta asé mani añáralla asé security force diya foribó. Kiyá hoilé ar Bormaiya hoódde añárar mani Bormar mani zai baade ei IDP camp or mazé golaibo hoór. Te ehóno añára camp ottu niyoli camp ot gola foille, te camp yiánot tákilam de ki óiye, añára zodi se camp ottu niyoli arekkán camp ot za foille, te íba de ehóno añára nizaibar hotá hoódde no Bormaiya. Te añára nizosso biçat, nizor gór barit, nizor farat, nizor decot nize zai fari de óile héndilla ehón loribolla sai. Añára ehón eçé Bangladecor mazé mani toitta sahara loi de, zulum bardaic gorí no fari ar aiccí de. Toi ehón zaile goiyó mani añára nizosso zagar mazé, nizor biçat, nizor górot nize zai faille zaiggi. Te añáráre ze tomar camp ottu niyóle, ammá to camp ot gola forer hoilé, te entú loriyaré de añára faida no dekír. Accá, Bormaye to NVC dibo hoór, one NVC sombonde ki hoó? NVC sombonde hoilé NVC hoóde híyan añárálla no. E decóttu ar e decót zaiyaré mani decitta loito saádde híta loille NVC. Añára óiye de Bormar foidaici, Bormar decitta. Añárar addada faddada lóti añára nosol Bormar decittattú ói aiccí de. Te añárálla NVC hoóde híyan no. NVC hoóde híyan e decóttu ar e decót zaiyaré decitta bointo saádde hítalla. Añára Bormár decítta ói baade, Bormár nosól ói baade, añárar addada faddada Bormát ói aiccé dé baade, te añára héçiyar decítta ói baade añára NVC kiyólla loiyum? Añára NVC lowa foillé nozaiyum, NVC noloiyum. Accá. Assalamu alaikum. Ji, Bormaye zendilla añára repatriation goríbo buli hoiyé, ekkán añáralla loizaibálla aiccé. Yiánor mazé añára hondilla óile zaiyum. Bormar sorkare yar age añárare endilla hoói, tuáñrar hók diyum en hoói añára loizai, añárar hók añára node. Eke baade ek añára tó Bormar sorkaror zulum hái hái Bangladecót buzi bana fore. Te añára yar óile, ya Bormar sorkar hoódde endilla añára zai no faijjum, hondilla óile zai faijjum. Site IDP camp ot ze manúic ókkol asé, inore agottú nizor hók ore nizore diyóre tará góror mazé fathai diya foribo. Te tarare zodi fathai diya foile mottor, te ettunor mazé añára Bormar sorkarore biccác gorí farim, noóile biccác gorí no farim. Bormar sorkare in yar age hoiyé endilla hotá, barbar tará hoót táke de, ham gorar mazé no gore. Tará añára Bangladecóttu zaibar agottú añárar security fúañti añárar táa foribo Bormar sorkarottú. Ar Bormar sorkare zin hotá hoó, in biccác goríbar kessú nái. Sai IDP camp ot zin manúic zaibo, ítara zodi hók diye hoile, te ettunot biccác gorí farim, añára hók dibo de nan, noóile añára biccác gorí no farim. Zodi tarare no de hoile, añára buzi farim de tarare hók no de, tóile añárare yó dibo de nan, añárar biccác nái, tóile añára zaibálla Bormar mazé toiyar nái. Assalamu alaikum. Ji, onora aziya din ibá keén feeling goródde, onora ki goródde aziya din ibár mazé? Walaikum salam. Te aziya din ibá ki din falon gorír hoilé añára aziya din hoilé ó din ze dinot niki añára Rohingya maa boin dóri Rohingya koumore duniyattú dase hótom gorí, céc gorí, fúrai félaibolla buli ore Bormar sorkare kucíc goijjíl. Endilla uggwá din, ziyór mazé niki añárar bout beci maa boin dóre izzot ókkol lut goijjé. Ar beca beci bái boin ókkolore, maa boin ókkolore mari félaiye, haçi félaiye. Ar beca beci gura gura mozlum fuain ókkolore dase céc gorí félaiye. Hé din, zibáre niki añára Rohingya genocide day buli hoiyére mana za, 25 August. Síbare dase añára aziya beci ocántir sáte giya goríbolla buli hoiyére giya goijjí. Accá, onorattún aziya keén lager din ibár mazé? Din ibár mazé keén lager hoilé, aziya din ibá añáralla beci ocántir din, beci ocánti, hondilla ocánti hoilé, hoddúr ocánti hoilé hoibar nái, sima deháibar nái, heddúr ocántir din. Kiyá hoilé ze dinot niki añára nizor woton, nizor gór bari, nizor dhon doulot, nizor sói sompotti, nizor hár ekkán sis, nizor izzot óiye, fottí ekkán sis eriyóre aidá goi foijjé de en uggwá din. Ji. Accá, Bormaye manúic nizaibo hoór, onora keén loi zaiba goi? Te Bormaye manúic loi zaibo hoór, añára ehóno no zaiyum hoidde no, añára ehón zaiyum goi. Kintu añárattú ze hodún niki demand asé, añárattú ze hók niki tará yar age lóti loi félaiye, e hók ín añárare wafes di féla foribó. Añára zendilla niki yar age lóti Bormar mazé parents ói accílam, Bormar wotoni decítta boni accílam, héndilla wotoni decítta diya foribó. Yar fore zaiyóre ar añárattú zedún niki añáralla buli ore bon gorí raikké rasta ókkol, fonná foribar rasta ókkol, óile solafira rasta ókkol, zehón ókkol añárar solafira, fonná fora, hár ekkán rasta bon gorí raikké de hín kúli diya foribó. Tar yar fore zaiyóre añárar ze sói sompottir befare, mal doulotor befare, zin niki hítara nuksani gorí félaiye, hínore ki gora foribó, iya, hótifuron furon gorí diya foribó. Yar fore zaiyóre añáralla ehón zaile ehón ere Borma sorkare añárare age lóti hono protection no der, loncure no der. Te ehón hono dibo de yiánor hono biccác nái. Hénolla buli añárar dase UN ottú peacekeeping force diyóre dase ki gora foribó, añárar hefazotolla buli ore force diya foribó. Añárar kiyá hoilé ere, añárar hono janor guarantee nái ere, guarantee táibolla buli ore. Accá, assalamu alaikum.